Horasma dihita saluhutna. Andorak somar saur hita duhut hata nitu hata. Cumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu doho dame nasian debata ama. Doho sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hata nitu hata naga beturpuk jamita di partangiangan di bagasa tikion. Tersurak do di sera Timotius onom ayat 10 sada sahatu 10. Ujaha majo hata ni turpuki di tonga-tongata. Laos tapeti hukma di bagasa rohat tabi. Songonom madidok. Alai anggoho halak ni debata maporus masyani. Pariahi mahati goran, hadaulaton, haporsiaon, holong niroha, habengeton, dohot lambok niroha. Haburjuhum ma paraloan haporsiaon na denggani, takuk mahanguluan saliling-lilingna, aitu sido hodiju, jala di parhautopotodo panidangion na denggan, dijulu ni torop sitidang. Hupatit maho dijulu ni debata, na pamuluhon saluhut, doho dijulu ni Kristus Yesus, na makatidakon na denggan, dijulu ni Pontius Pilatus. Raduti mapatiki, somar lidang, sohasurahan. Paimatarida tuhatta Yesus Kristusi. Ai dihajujuk pamnitikina patar maibana. Bahenon nina mertuai, pargugu sasadasa. Raja niakka raja, Tuhan niakka Tuhan. Sasadasa do naso ulumate, si ingani hatiuron, naso tartopot. Nasodung di ida jol maibana, jala daktar bereng hasangapon, dohot haguguma hagugunna di ibana, rodi saliling-dilingna. Amin. Ima saatna. Donga sa porsiaon di bagasa tuhatta Yesus, yadora taida akka dana tagelleng namarmeam masih lili-lilian, manang bermain kejar-kejaran. Adong na dilili, laos adong na mga lili manang magkejar. Songoni manasida say marikati tusatusom. Dana na dilili, berusaha do sikut tinagana, asa madaw siyadonganna. Sementara na mga lilipe, berusaha do toksikut tinagana, laho manakup donganay. Di permainani adong naming hindar, jala adong na berusaha merai. Hirasongonido nak perdalanan ningulut taon. Daksay buwi sudi rapta kejar manang terai. Alay adong dotong naikon si pasidingota. Ada juga yang harus dihindari. Laos adong naikon si jalahatta manang natacapai. Diturpukon di surat si Paulus do akan narikot si pasidingon, doho si pareahan ni si Timotius, di tonga-tonga ni pagkubaisyon. Didok naking, alay anggoho halak ni debata, mapurus masyani, pareahi mahati goran, hadaulaton, haporsiaon, holong niroha, habengeton, doho lambok niroha. Donga sa haporsiaon, wasa pola ikut taringotan ni si Paulus di surat naon. Ala jujuk dujol mai tarela holam majalahi akan asala. Songon nabui taida adorang suturpukon. Ditaringot si Paulus do di si taringot tu halak na holongan di hepeng, manang na holongan di arta, doho na lomuad dia kahagiot, na mabay medabu jol mai tujea doho tamagoan. Di boto si Paulus do, torok do halak alanya keambisi naing hatok mamora, alay gabi madabu tu bagasan hamagoan. Alay dang namadok gabi salah mamora, manang gabi dosa hepeng dohot artay, daong. Alay mulunung ngasanga holongar rohana di hepeng, manang holongar di arta ngulu ni jolmai, ido na mabay ngului gabi madabu tu bagasan hamagoan. Isarana sahalak karyawan alani ambisi naing hatok mamora, gabi tarela mabay laporan kerja nasotik kos. Aka pertiga-tiga na ambisi
di keuntungan na pator bakku, ulo ma gabe tarela memodifikasi timbangan. Sadok alanya keambisi na salah si songoni, gabe tergoda ma mengulahon akan asotikos. Mungkin molo di pamerengan ni Portibion tardok berhasil libana. Alay sa sitonga na tongong merdalan di dalam nasotikos di bana. Sesungguhnya mereka sedang mengejar hal yang salah. Alanima diturpukon di pengok si Paulus do si Timoteus songonima nang hita sudi. Babua halak ni debata ikon berbeda do. Di jo Tuhani do hita laho mangyahi ngulu na merdalan tuhatok tongon dada tungulu para satokinan. Atong bohado asa berbeda akahala ni debata siap Portibion. Didok pariahi mahatigoran hadaulatun haforsiaon holong niroha habengeton do labok niroha. Omma kualitas ningulu nama baik kita asalam sarupa dohot Kristusi. Donga saha porsiaon molo didok mapariahi hatigoran berarti jupang madisi kejujuran. Danguluan nabe mangototoy dongan. Nian dada namura mapariahi ngulu natigori. Apalagi di tonga-tonga ni hemajun ni zaman naung jut menormalisasi akka kecurangan. Contoh na sederhana rupaning ditiki belanja tu pasar. HP dak sadar per tiga-tigai naung lubi dilean ulat ni hepeng ni panuhori. Nabui do di pahohom panuhori laos omone. Utung nin naruhana. Alai mulu jujur do panuhori paulahon na doi. Jadi hidup mengejar keadilan manang mapareyahi hati goran berarti mau menegakkan kebenaran. Meski terkadang terasa sulit atau kurang menguntungkan dibanding mengikut arus dunia. Molo didok mapariahi hadaulaton lapatanna mabait Tuhani gabe pusat ningulutta. Isarana permingguon doh partanyangoni dada sekedar rutinitas sebingbe alai nung ngasada kebutuhan di dinguluna. Dos setungulutta naik komangat doh na minumidu rupaning. Hitape naik komersigatung tutuhani do. Jadi dia kahalak nama pariahi hadaulaton Tuhani nama pusat ninguluna. Laos Jepang madisi ngulu nama kanguluho kata di debata. Hidup bersyukur doh ngulu separtangnya. Dungi na mangihut molo didok mapariahi haporsiaon manang kesetiaan lapatan na gabi halak na haposan mahita. Dak siraguhonobbe apalagi si curigaan. Terlepas majoro paning siya nakaskil manang keahlian tu sada-sada ulaon. Anggui rikok do diseleksi sesuai tu hatawon nabi. Isarana datung gabi upos roha tutukang lahu mengubati namar sahid daripada tu dokter dah. Pasti do uposar roha mulu tu dokter. Alai gabi halak na haposan mahita hobar tu status nabi. Haposan masih sebagai suami doho istri. Unang besai manerbengi tu berua manang tua wana asing. Akka anak kope naing matong gabi akka anak na haposan. Songoni manang dia ketanggung jawab manang dia kaulaw na maragami. Naing ma gabi halak na haposak kita. Ido hataridan ni na mapariahi haporsiaw manang kesetiaan. Dungi molo didok diturpukon mapariahi holong niroha. Lam tarojar manguluna maparohahon doho mangurupi donganna. Dada halak na egoisbe akka na mapariahi holong niroha. Dungi na mangihut mapariahi habengeton lapatan na buy menahan manang mengendalikan diri. Taboto do
akan atasakapi di nguluon sipata do daksai sesuai tu harapan. Isarana adong do anakkon dak pitor saibui lanjut kuliah alani keterbatasan ekonomi ni keluarga. Rikok ma bersabar. Yesoi mulu adong anakko ni natakang. Rikok do ikon sabar natorasi mangaju akka parangen ni anakkonna. Mula dong akka nasopas turoha unang mura-mura darah tinggion manang naik tensi. Rikok maha bengeton jalaha bengetoni dada holan sekedar sabar paimahon alai adong ketenangan dina mengadupi akka proses ningului. Dungi na mangihut mapparyahi labok ni roha himanaking natebege diturpukon. Hampir pajono-jono utongon tu habengeton naking. Rikot adong pengendalian diri. Sotong diri purupaning mulunung nga gugu-gugu suarana iba nama si patangi-tangion. Manang hata nama nekosaut. Daong. Mulu di tonga-tonga ni keluarga, kelembutan seorang bapak atau seorang ibu bisa membuat anak merasa aman. Ale coba majo holan na masih songgaha di jabu alani murukna. Hagauron nama na terjadi. Anak konipe dang nyama be pakilala anna. Jalaulu do tong muse gabi tukak songgak manang gabi kaperbada anak koni mulung ngasomal di ida akka na masih songgaha di jabuna. Di baheni macarikot mapareahi labok ni roha. Ay jupang do disi dame ni roha. Ketenangan, rasa aman na makorhot to keharmonisan ni parsauran manang keharmonisan ni rumah tanggay. Akay manaking na ginuaran ni si Paulus di turpukon narikot si parehata asa berbeda hita songon akahala ni debata sian portibion. Donga sa porsyaon na mangihut didok si Paulus dope di turpukon. Haburjuhom ma paraloan haporsyaw na dinggani. Takuk mahanguluan sa liling-liling na ima na di esak pududwe. Dosongon atlet na lahu bertandingi, rikok do iba na disiplin. Butuh dotong pengorbanan, butuh donang konsentrasi. Tabayak ko majuru paning mulu sahala atlet maduhoti lomba maraton. Mulu saya juk do tergoda iba na manaili do paaka penonton, buido gabi moru ritme ni parlujungon nai. Manang mulu soiba na ditongad dalan, ala luja rupaning, totu daksaha bebana tu garis finish. Tudus tusi manang ngulutay, mulu say sibuk do pehita membanding-bandik ko dirita dohot akahalak na asing, gabi terganggu ma fokus ni ngulutta tutuhani. Apalagi ma mulu sape menyerah ditongad dalan, ala niya kaela-ela manang godaan siya sekitar totu daksa behita tu garis finish nauk tinutuhon ni Tuhani. Di baheni tahaburjuhom ma paraloan haporsyaon na dinggani tadaduti patik somar lidang sohasurahan pay maromo se Tuhatta Jesus Kristus na paduhalihon si papataron ni debata pargugu sa sedasa raja niya karaja Tuhan yak katuan asa sahat ita muse Tuhan nguluan nama notongi. At alani tauji ma mangarimang-rimangi pagdalanan ning ulut taon. Dia do najumukjut manang nagumudang taparyahi di nguluon. Mangaraduti akan narikok di ngulu parsatokinan odo manang mangaraduti ngulu na hinalomohon ni debatado. Na pasti salpudo muse akka parsatokinan. Segala sesuatu yang fana akan berlalu. Alai ngulu nataparyahi di bagasan Kristus ido nama notong. Anggiak ma merhiti hata ni debata nama makulingi hita di bagasa tikion. Lampa tuguhor rohata songon akka halak ni debata. Tapaholang ma ngulu sian akka naso hinalomohon ni Tuhani. Alai toktong matahaburjuhon paraloan haporsyaw na dinggani, bertanding dalam iman sampai garis finish menuju Tuhan nguluan nama notongi.
Amin.